Bai tongwi khajang takhuk tei bukhuk song, haino haino wngphai video kwtal tuk phaiphiyokha norok tini video thumbnail nukmani saimankha tini video topic tamo. Phari hwnkhe tini puila update nailainai. Hwnkhe norok o video nugwi saimankha je public rok bai police TSR kisa mane daga chopa wnglaikha, kisa tungphla laijak, karon khe aro election ni result doti rwjakliya Ramchandra Ghat o, hwnkhe aboni bagwi jotono ler laiwi naising se naisingwi jolijak kha omo hai khe. Phari khe chwng tini chini next video nainai lainai. लेकिन रामचंद्र घाट के रिजल्ट क्यों होल्ड करके रखा? क्या कॉन्स्पिरेसी चल रहा है यहाँ में? क्या कॉन्स्पिरेसी चल रहा है? यहाँ में कॉन्स्पिरेसी चल रहा है। यहाँ में कॉन्स्पिरेसी चल रहा है। यहाँ में कॉन्स्पिरेसी चल रहा है। 5 मिनट, 5 मिनट अभी बात करना है। अरे, अनाउंस क्यों नहीं किया? नेशनल मीडिया में आ गया न्यूज। उल्टा दिखा रहा है। रामचंद्र घाट का रिजल्ट। यहाँ पे अरे, वो क्या? उधर से नेशनल मीडिया दिखा रहा है, डेविड आगे है, निकल जा रहा है, इतना वोट में, इतना वोट में, नेशनल न्यूज दिखा रहा है, कैसे होगा फिर ये? अभी तक अनाउंस ही नहीं हुआ है। तो फिर यहाँ कैसे, कैसे नेशनल न्यूज में कैसे गया? कैसे गया नेशनल न्यूज में? आप बोले ना, यहाँ हर थोड़ा सिग्नेचर कर रहा है, सिग्नेचर कर रहा है, कितना? 1 घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया सिग्नेचर करने के लिए। कितना टाइम लगेगा? कितना टाइम लगेगा? आप एसपी, एसपी वो कह रहे हो, न्यूट्रल रहो, आप बीजेपी का दलाल नहीं करना। हैं? नहीं, एसपी साहब, मैं पीपल्स का रिप्रेजेंटेटिव हूँ। Norok nijini saimankha je video nugwi chini sir MLA Ranjit tamno twi joljakha. Bobo marno hai se police palas kiriya, ako montri kotor kotor se kiriya khe o Tintara police wngbo tam kirina tong he diba. Phari khe o video no ta se explain khaina wngkha, karon khe norok nijini buji khna kaham khe. Phari khe tei kaisa video nainai laiguna. Ei dophano phali chanai Tipra Mothano kaisa phano vote ta rwdi. Yes, chini dophano phali chanai BJP rok vote ta rwdi, vote ta rwdi hinwi chirigo borok abo saimankha norok. Bongni gan tamjak omo kurukha, kurukha, kurukha motha, kengkha, kengkha, kengkha motha rok omo. Phari khe chwng o gan ni kwtal version ka laionai, hinkhe ta ang rwchap khna rwnai do. Chenkha, chenkha, chenkha BJP, chenkha, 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 hoikha, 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 pordobar hoikha, hoikha. Bong tei kaisa gan tamjak omo BJP no vote rwdi manthai sini manna khe, Modi ji no vote rwdi manthai sini manna khe da hwnkhe omo. Phari khe obono bo kwtal version khwnai nailini chwng. Modi ji no vote rwdi mai machaya wngna khe, BJP no vote rwdi jaga jomi komorna muchung khe. Bahai ani gan rwchapma khe khwnathokjak bai khe, jodi ani gan rwchapma khwnathokjak khe video no like khaidi tei comment khaina ta pokdi. Phari khe tei kaisa video nainai lainai. BJP ni je slogan 28 ni bisingo 28 nanai hwnmani kokno tei bahai khe phirok rwnai tabuk. Tabuk khai selak de, selak de, bubagra yakung selak de. Aro selai manai. Biyang thaka IPP ni kok, biyang thaka Manik Saha. O Manik Saha song agini kirjagwi hakor tola hap tongmani khe bongno tei rutuk phano tei manglakha. Kok simi 28 ta ni bising 28 ta seat narwk o tok bukur phalnai khe tei ma 28 ta ni bising se 30 ta seat narwkna phu teibo ta bini bokhorok teibo dukna kaj khaio. A tok bukur phalnai bai tok yathai kwrwnai ba borok huijak tongo se do. Tok bukur phalnai to saimana Bikas montri hinkhe tok yathai kwrwnai khe bwchamari tabo. Phari hinkhe tei kaisa video nainai lainai. Bike paiyawi musuk paidi hi ang video kaisa rwmano. Chwlarok kwbangma ano bini se giyan gwnang ba. Nwngle dole sale bwhwino rangchak sen 25,000, 50,000 khe rwmani bole twmao samung chukba hinwi hwnmani. Sajwkno phwrwng khe hajwk rwngphu. Ang bo ani khud bo nwng si chukjak, ma phani rang puisa gwnang, nini income gwnang, bai 5 lakh pai rwi ma. Income kwrwi rok busiya twtwi painai rokni bagwino ma sago o kokno. Nwng paikha nini sago nwng ta nangjak di. Buchikha de takhuk. Aswk Jamatia kwthwng saba tongo bo, o masa comment khainai ba. Aw, o bukhuk le tam hamya sakha ba, bo bo soi kok sata he diba. Hinkhe thikno nwng bike nango, reason tama na nwng samungo thango, na school, college thango, ha? Haino dol bai bike chalwi guruna simi, bwrwi kairwi guruna simi, plus income bo kwrwi, plus buma buphang yago aswk rang puisa bo kwrwi. Kebo bo bondo nai paimani, kebo jaga jumi phalwi, kebo kemno soloknai rok paimani, abo bising norok bike bai bo na porio na college thango na samungo thango. Sal phaikhe beraina simi bwrwi twi dol twi bo jaga mela tong, bo jaga program tong, omtwi simi norok. Paidi bike nono bike paima mana haya, kintu norok bike pai bo na college thango na school thango na samung khaio. Hinkhe norok bike pai tang khaima huda rang magana, yang le rang kwrwi twi twi paima se he da. Paidi je rang puisa tongnai se paidi kun kok kwrwi na samung moji samung khaithu khaithu bekar phano kwlai tongthu paidi rang puisa gwnang khe to. Tei kaisa kok jotono sai mankha je haini hai Tipra Mothano ADC o kwplai wngkha, but pai phano norok aswk mane chuwak rok nungwi wngkui horogo binini BJP, IPFT alga jesphano party khainai rokno bongni nok rogo thangwi swbai wngkho bulai toklai ta khaidi omtwi siring siring khe enjoy khaidi he da. Hwnkhe tini video aswkno je nai tongnai rok hambai.